Ков-кӀоштера йоккха тоба елла кху деношкахь Нохчийчохь хьошалгӀахь, хьалхаваьлла цигара губернатор Турчак Андрей волуш. Соьлжа-ГӀалара лераме, сийлаллин меттигаш гайтарал сов, хьеший кхачийна Старопромыслан кӀоштерчу 84 Псковера десантникийн цӀе тиллинчу ураме. Цу генара баьхкинчу хьешийн тобанна юкъахь хилла нохчийн лаьмнашкахь Улус-Керта эвлана гергахь эгначу цхьаболчу десантникийн дай-наной а. Цара зезагаш дехкина кхузахь терроризм къаръеш беллачу шайн кӀентийн сий-лерам хӀоттийначу мемориалан у тӀе. Цул тӀаьхьа эскархойн гергарнаш бигина Шуьйта кӀоштан оьрсийн баьхьой беллачу Улус-Кертан юххерчу ломан басе. Псковера баьхкинчу дай-нанойн тобанна коьртехь хилла цигахь Ӏожалле йирзинчу ротин буьйранча, гвардин подполковник, Оьрсийчоьнан турпалхочу Евтюхин Маркан нана Евтюхина Лидия. Псков-кӀоштан губернатор Турчак Андрей меттигерчу Ӏедалдайшца хиллачу бертаца десантникаш беллачу меттехь Улус-Керта ломахь эскархойн сийнна Ӏедал хӀотто лоьруш ду мемориалан комплекс. Бакъду, иштта кхолламаш хӀиттор могӀарерчу нехан лаамца доьзна хӀума ду бохург даррехь бакъ ца до шаьш бахархоша. Закъалтана охьайиллинчу хӀуманах тера шайх чӀагӀо тӀетовжийла а йина, хьалханча шаьш долу сурт кхуллуш лелош лору наха урхаллехь болчара цу могӀарера хӀуманаш. Путин Владимир коьртехь волу Оьрсийчуьра Ӏедал ирсе дахар кхолла гӀерташ схьадогӀуш ду аьлла хьажам болчехь ву тергамча, соьлжагӀалахо Мохьмад. ХӀетте а ур-атталла цунна а цӀармат, кхардаме, ца оьшуш хӀума хета кхузахь тӀамехь беллачарна кхолламаш хӀиттор а, урамашна церан цӀераш тахкар а. Иштта къамел нисделла тхойшинна цу хьокъехь. Нохчийн Ӏедало хӀинца сацам бина царна кхоллам хӀоттор болуш. Уьш цӀа а биц ца балийта, дагалецамехь церан цӀераш йитийта. Уьш Пскове белахь, Псковехь хӀотто еза, уьш Нохчийчу тӀом бан баьхкина бу, нохчий байа баьхкина бу, Нохчийчохь и хӀоттаяр и нийса хир доций боху суна. Нохчий байа баьхкина, нохчашна дуьхьал тӀом бинчу шайн цӀарах ас урамна цхьана хӀуманна цӀе туьллур яцара. Кхин цхьа хӀума дийр дара, Нохчийчохь хилла вара цхьа генерал, герой отказать динарг. И санначарна тилла а мегар ду, тӀом бан веанехь, тӀом беш хиллехь, тӀаккха а ша кхузахь Нохчийчохь дийриг нийса доций хаьара-кх цунна. Герой тӀе а ца лецара цо, хьа а ца ийцара цо. Царна мегар дара и цу урамна. Къоман, нохчийн къоман лаам бу аьлла хетий хьуна иштта и кхолламаш хӀиттор? Суна хетарехь, кхузахь лелла болчарна хӀоттош, памятник хӀоттош хилчахь, ер болу дукха хан хила езара и хӀоттийна. ХӀинца и кема чудаийтинчу хенахь кегийрхой гӀалахь ара а бевлла, шаьш и дицдийр дац, и кема чудаийтар бекхам а бийр бу, плакаташ а эцна арабевлла. Къоман лаам буй те и? Нохчий кхета а кхеташ арабевлла лаам бац и, я и ма-дарра цу лакхахь болчу хьаькамаша, цу Ӏедало лелочух кхеташ нах бац. Кхета а кхеташ, ма-дарра хууш хилчахь, суна хетарехь, уьш бовр бацара ара. Даржехь болу нах хир бу. Десантникашна кхоллам хӀотто гӀертар, хӀинца и кема чудаийтина оха бекхам беш, уьш арабовлар, и нохчийн къоман сий лахдеш, я ойбуш, ахьа муха кхетадо и хӀума? ЮьхькӀаме хӀума дуй те? Нохчийн къоман шаьш дийриг дина бевлла, кхин дан гӀо дац церан, кхин дан дика а дац-кх. Нохчийчохь Ӏожалла карийначу оьрсийн эскархойн сий-лерамна бохуш кхузахь цхьацца гӀулчаш яхар тӀаьхьало йолуш хӀума ца лоруш, чот йоцуш дукха бу. Ӏедалхошна ца хаьа те уьш сел дукха буй? Шина тӀеман теш хиллачу цу тӀемаша чуьра, юххера гергарнаш дӀабаьхьначу нахана хӀун хета техьа шайн йиша-ваша, шича-маьхча, беза-бевзарш байинчарна кхолламаш хӀиттабарх? Бакъдена а къоман лаам лору те хьаькамаша шайна хетарг? Цу могӀарера цкъачунна жоп дала да воцу хеттарш вуно дукха ду. Хасимиков Ӏусман, Маршо радиона леррина, Нохчийчоь.